Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл боны хуыздӕр арфӕтӕ ӕрцӕуӕнт. Сӕумӕрайсомы куысты зӕгъынц, бӕркад фылдӕр ис. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, фӕллой чи кӕны, ӕхсӕв уа, бон уа. Нӕ сын бӕрӕгбон ис, нӕ улӕфӕн бонтӕ. Хонынц сӕ куыстуарзаг адӕм. Раст абон у сӕ бон. Уырны сӕ, ӕрмӕст фӕллой ӕмӕ тырнындзинадӕй кӕй ис фӕндаг скӕнӕн райдзаст фидӕнмӕ. Ӕрвылбон архайынц сӕ куысты, сӕ хӕстӕ уӕлдайджынӕй ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ сӕ ног нысантӕм ӕнтыстджынӕй цӕуынц. Зӕгъӕм, Ирыстоны зӕххыл дӕр стыр фӕд чи уадзы се гӕрон фӕллойӕ, ахӕмтӕ бирӕ ис. Сӕ иу цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Хадыхъаты Алан абон у нӕ студийы уазӕг. Ӕгас нӕм цу, Алан. Дӕ бонтӕ хорз, Альбинӕ, дӕ бонтӕ. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ер Алан, бӕрӕгбӕттӕ бирӕ ис, нӕ? Кӕд сын профессионалон хуыз нӕй, уӕддӕр, зӕгъӕм, абон у иу ахӕм бӕрӕгбон, фӕллойуарзаг адӕмы бон. Уымӕ гӕсгӕ дӕ бафӕрсон. Ис дыууӕ хуызы адӕм. Иутӕ кусынц, цӕмӕй цӕрой, иннӕтӕ та цӕрынц, цӕмӕй кусой. Ды та кӕцытӕм хауыс? Ӕвӕццӕгӕн, дыууӕрдыгӕй дӕр куы раскӕсӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн иуыртӕм дӕр, иннӕтӕм дӕр. Адӕймаджы цы хъӕуы, адӕймагӕн куыст ратт, мӕ йӕ фӕдыл исты капекк куыд бакуса ӕмӕ йӕ бинонты дзӕбӕхӕй куыд хӕсса, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй архайынц иууылдӕр. Герода кӕцыфӕнды куысты дӕр дӕумӕ гӕсгӕ ахсджиаг цы у, цӕмӕй йӕ мидӕг уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схизай, уый тыххӕй? Ӕнӕмӕнгӕй, уӕдӕ Ер мӕхӕдӕг мӕхи кой дӕр хатыр бакӕн, фӕлӕ ӕз дӕр институт фӕдӕн, фӕлӕ и фӕстӕ сразу инженермӕ бынатмӕ нӕ бацыдтӕн, инженеры бынатмӕ. Электрикӕй фӕкуыстон ОЗЖБК-йы, и фӕстӕ Дальний Северо-Восток кӕй хонынц, Чукоткӕмӕ уырдӕм ацыдтӕн. Уым дӕр фӕкуыстон ӕртӕ азӕй фылдӕр. Мӕйон ӕвӕццӕгӕн базыдтон, кӕд, кӕд у, цы у, куысты дӕхи куыд ӕвдисай ӕмӕ дӕм адӕм дӕр куыд кӕсой хорз цӕстӕй, дӕхи куыд бацамонай. Ноджы ирон адӕймаг фӕсарӕнты куы вӕййы искуы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдаухӕссӕг дӕр хъуамӕ уа. Мӕм алчидӕр фӕкӕсы, кӕд у, цы у. Мӕ дӕр бавзӕрстон ӕмӕ ардӕм фӕстӕмӕ куы фездӕхтӕн, уӕд сын ме мгӕрттӕн, ме мбӕлттӕн уӕд дзырдтон, афтӕмӕй афтӕ зындӕр дзы уыди, уӕд дыууиссӕдзӕй градусӕй фылдӕр уазал куы вӕййы, уӕд ма ха телыхъӕдты абадмӕ истытӕ кус. Йӕ деттӕ бавзӕрстон, фӕлӕ уӕлдайдӕр ма мӕнӕ фӕстаг 10 азы вӕййын нӕ хӕххон СКГМИ кӕй хонынц институты, уым вӕййын председателей защиты дипломных проектов, зӕгъгӕ. Ӕмӕ студентты куы фӕуадзын уже, ну, дипломтӕн сӕ куыстад дипломтыл, вот сын афтӕ фӕдзурын, сразу ма хъавут бахауынмӕ директоры кресло, хицауады кресломӕ, фӕлӕ бамбарут, цӕй куыст у, куыд у, И фӕстӕ афтӕ куы ничи зӕгъа, ӕмӕ мӕнӕ федтай, фондз азы фӕахуыр кодта, ӕмӕ нӕ зоны, ай куыд кӕнын хъӕуы, аннӕ куыд кӕнын хъӕуы, кӕдӕм цӕстӕй куыдӕй ракӕсай, афтӕ. Ӕмӕ ёй тыххӕй ӕз дӕр фӕсивӕдӕн афтӕ фӕдзурынмӕ. Уыдонӕй дӕр хъуамӕ исты рауайа. О, ер бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома уыцы уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ нӕ куысты мидӕг, ома ӕнцонтӕй бафты сӕ къухы, фӕлӕ йыл кӕй зӕгъын хъӕуы, кусын хъӕуы, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. О, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах куысты та ӕппӕты егъаудӕр куыст цы у ацы бонты? Ацы бонты ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр. Нӕ адӕм чи сты, нӕ республикӕйы адӕмӕн. Мах хъуамӕ афтӕ равдисӕм нӕхи ӕмӕ сын уыцы уавӕртӕ куыд уой ӕмӕ дон фаг дӕр куыд уа, рухс дӕр сӕм куыд уа, газ дӕр сӕм куыд уа, уӕдӕ хъарм дӕр зымӕгон куыд уа, уыцы фадатыл архайӕм мах дӕр ӕмӕ фыццагдӕр мӕнӕ нӕ паддзахадон сӕрдар чи Путини фӕстӕ нӕ республикӕйы сӕрдар дӕр Сергей Иванович Меняйло. Уыдон ын куыстӕг раттынц ӕмӕ уый фӕдыл мах дӕр архайӕм. Иу хатт ма зӕгъын, мӕнӕ адӕмӕн зындзинад царды бонтӕ куы нӕ уой, фӕлӕ сын мах ӕххуысгӕнӕг куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд, уыдонмӕ кувӕм. Нӕ бон цы уа, ӕрхӕтӕлтӕ дӕр ивӕм, скважинӕтӕ дӕр кӕнӕм, уӕдӕ телыхъӕдтӕ дӕр, телтӕ ивӕм, хӕтӕлтӕ дӕр ивӕм. Мӕ национ проектытӕ чи сты ӕмӕ госпрограммӕтӕ кӕй хонынц, уыдоны фӕдыл мах тынг архайӕм ӕмӕ Мӕскуымӕ куы арвитӕм нӕ документытӕ, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕй тыххӕй нын дзуапп, хорз дзуапп радтой, мӕ нын ӕхца куыд рарвитой нӕ республикӕйӕн, ме уыцы ӕхцайӕ куыд бакусӕм адӕмӕн, Иосиф водопроводтӕ, дарддӕр котельнитӕ. Котельнитӕ ӕртӕккӕ фӕстӕдӕрӕй радзурдзынӕн, зымӕгон куыд цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыдоныл архайӕм ӕдыппӕтӕй афтӕ дӕр. Гъер уӕд рухсы нымайӕн прибортӕ дӕр ӕрӕджы баивтат, нӕ? Ӕххӕст сӕ нӕма баивтам, фӕлӕ сӕ уже кӕронмӕ цӕуын уже о. Куыд фӕбӕрӕг и уой уӕ куыстыл? Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ну, мах сӕ ивгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ Пауэр сети кӕй хонынц, уыдон сӕ уый акционерон общество, сӕ хицауад мӕнӕм Пятигорскы бадынц. Ӕмӕ уыдон бауынаффӕ кодтой махимӕ, нӕ республикӕимӕ. Зондджын счетчиктӕ, дам, сты. Зондджын счетчиктӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ сӕрмагондӕй вӕрынц мӕнӕ фыццагдӕр давгӕ кничи кӕнӕ ток, Уый ныхмӕ тох кӕнынц, нӕ? О, ёй тыххӕй дӕр, стӕй ма дзы вӕййы уӕдӕ точность, погрешность кӕй хонынц, уыцы зондджын счетчиктӕ, уыцы погрешность, сӕ погрешность гыццыл у. Ӕмӕ уӕлдайдӕр ма ис сӕм диспетчерский пульт, мӕ уыцы пульт, пультмӕ цӕуы сӕ даннытӕ. Ӕз дӕхӕдӕг, ӕз дӕр, допустим, хӕдзар мидӕг цал киловатты киловатт басыгътон, ой фӕдыл дӕр сразу диспетчерӕй уыны ӕмӕ компьютерыл ӕй скӕны мыггаг, ном, квартирӕ, уынг, мӕ сразу компьютерыл фены, цас киловатт басыгъта адӕймаг сӕ квартирӕ, ой сӕм уже ӕххӕстдӕр у уыдон фӕдыл. Ерода адӕмимӕ дӕр арӕх скӕнут фембӕлдтытӕ, нӕ? Цы сӕ тыхсын кӕны? Цӕуыл дзурынц? Ну, ӕвӕццӕгӕн, арӕхдӕр. Арӕхдӕр вӕййы нӕ хицауадмӕ дӕр ныффыссынц адӕм, мӕнӕ ӕвзӕр уавӕртӕ чи ис, иунӕгӕй чи цӕры, фӕлӕ йын ӕртӕ цыппар сывӕллоны ис. Йодон в основном йодон фыссынц, мӕ куыд сын баххуыс кӕнӕм, коммуналон платежтӕ чи сты, уыдон сӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр нӕй бафидӕн, фӕлӕ махмӕ дӕр ныффыссынц, мӕ нӕ бон цы уа, уый сын кӕны закъонмӕ гӕсгӕ, уый сын ӕххуыс кӕнӕм. Ерода фӕстаг мӕйты та коммуналон хӕрзиуджыты тарифтӕ дӕр фӕбӕрзонддӕр сты, зонӕм ӕй, нӕ? Адӕм фӕрсынц, зӕгъгӕ, мызд нӕ бӕрзонддӕр кӕны, фӕлӕ ӕргътӕ цӕмӕ хизынц Одоламӕ? Ну, йе закъонмӕ гӕсгӕ йе тарифтӕ иу хатт азмӕ иу хатт хъуамӕ уӕлдӕр фӕуой, фӕлӕ ӕртӕккӕ... Аз иу хатт? О. Ӕмӕ йе нӕ службӕ чи у, тарифный службӕ, уымӕн ӕртӕккӕ куыстад бабар кодтой нӕ хицауад, ӕмӕ ӕртӕккӕ йой фӕдыл кусынц мӕ уӕлдӕр гыццыл къаддӕр куыд уой нӕ тарифтӕ, уӕлдӕр нӕ, фӕлӕ къаддӕр куыд уой, уӕлдӕрӕй куы нӕ ахизой, ёй тыххӕй, ёй фӕдыл ӕртӕккӕ архайынц. Кумаритов, зӕгъгӕ, Алан Милитонович ис сӕрдар ӕмӕ уый ёй фӕдыл ӕртӕккӕ кусы. Мӕ уже газеты дӕр, телевизор дӕр фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм, куыд уыдзӕн дарддӕр уый. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм уыцы хабарыл, нӕ? Еруӕд, ӕвӕццӕгӕн, исты паддзахадон программӕты дӕр архайут, нӕ? О, паддзахадон, фыццагдӕр ёй тыххӕй нӕ министрад, мӕ фыццагдӕр нӕ министр чи у, Таматы Майрӕн, уый тынг лӕмбынӕг кусы Мӕскуыимӕ, Минстрой кӕй хонынц, Российская Федераци. Йодони МИНЭК-ӕй, уыцы программӕтӕ, националон программӕтӕ ӕмӕ госпрограммӕтӕ, национальный проектытӕ, Йодоныл йодонмӕ хауынц, иу хатт ма зӕгъын, мӕнӕ доны хӕтӕлтӕ нӕ республикӕйы нал бӕззынц. Стӕй ма очистнойтӕ кӕй хонынц, нӕ очистнойтӕ, уыдон дӕр иу дӕр дзы нал кусы. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрӕджы Беслӕны хъӕуы ног очистнойтӕ скодтам, мӕнӕ мӕнӕ уже скусын кӕндзыстӕм. Ёй уыдзӕн фыццаг очистнойтӕ, иннӕтӕ уже нал бӕззынц, нал кусынц. Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы цы очистнойтӕ, уыдон тынг уавӕры сты ӕмӕ уыдонӕн тынг бирӕ ӕхца хъӕуы. Иу, ӕхсӕз, авд, аст миллиарды сомы. Ӕмӕ доныл, йодон дӕр хъуамӕ мах ёсы проектмӕ гӕсгӕ, госпрограммӕтӕм гӕсгӕ ёсы хцатӕ федералон бюджетӕй хъуамӕ ракурӕм закъонмӕ гӕсгӕ. Ералан афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ дзоныгътӕ сӕрдыгон бацӕттӕ кӕн, зӕгъгӕ, нӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ бафӕрсон, зымӕгмӕ цӕттӕдзинад куыд у? Зымӕгмӕ алы аз дӕр райдайӕм КФВ-йы уже отопительный сезон. Вот сразу къуыри дӕр нӕма рацӕуы, вот уже ног уынаффӕ рацӕуы правительствоимӕ. Цӕттӕ фӕкӕнӕм хӕтӕлтӕ ивӕм, хъармгӕнӕн акттӕ цалцӕг кӕнӕм, кӕм сӕ ивын хъӕуы, уыдон аривӕм, задвижкӕ тедтӕ дӕр ӕмӕ ӕрмӕстдӕр котельнитӕ нӕ, фӕлӕ электрон тых дӕр кӕм цӕуы. Электрон тых ӕвзӕр куы уа, уӕд котельни дӕр нал скусдзӕн. Йодонмӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ стӕй тыххӕй зӕгъын, телтӕ дӕр кӕй электрон телтӕ, уыдон бирӕтӕ нал бӕззынц. Мӕнӕ уӕхӕдӕг фӕуынут горӕты мидӕг Дзӕуджыхъӕу иу гыццыл дымгӕ куы ракӕны, уӕд ахӕссынц. Ӕнӕ особенно мӕнӕ хи хӕдзӕрттӕ кӕм ис, на планах зӕгъгӕ кӕм цӕры, Йом иуылдӕр уже алюминий чи уый тасгӕ нал кӕны, фӕлӕ базгъӕлы. Афтӕ вӕййы. Мӕ доныл архайӕм ӕртӕккӕ, цӕмӕй несущий изолированный провод кӕй хонынц, СИП, йодон дӕр тӕккӕ ауындздзыстӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ сӕрмагондӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ дарддӕр ма цӕй тыххӕй зӕгъын, къамис теттӕ дӕр скӕнӕм. Уыцы къамисмӕ хауы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕхи кусджытӕй нӕ, фӕлӕ федералон службӕ ис Ростехнадзор, зӕгъгӕ, уый паспорт фӕдӕтты, куы сцӕттӕ вӕййы муниципалон образовани, Правый берег, зӕгъгӕ, Кировский район, Дзӕуджыхъӕу, уыдонӕн хъуамӕ радта федералон службӕ Ростехнадзор паспорт, цӕттӕ у ӕви нӕ цӕттӕ. Афтӕ. Стыр бузныг дын, Алан. Дӕ куыст бирӕ уарзыс, адӕмӕн лӕггад кӕныс ӕмӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд ӕмӕ бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ куыд схизай, уыдон мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Иумӕйагӕй бузныг, цӕрӕнбон бирӕ. Фӕллойуарзаг уый адӕймаджы сӕйраг ӕууӕл у. Фӕлӕ ма цымӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа ирон нӕлгоймаг ӕмӕ ирон сылгоймаг базыдта нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕ. Ирон лӕг цы миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст? Точно нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ирон адӕймаг нӕмыгӕй хъуымат уӕздан, сабыр, хъуамӕ зонӕд йӕ фыдӕлты истори, хъуамӕ зонӕд сылгоймагимӕ йӕхи куыд хъуамӕ дарат ӕмӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ зонӕд хистӕр ӕмӕ кӕстӕрмӕ куыд хъуамӕ уой кӕрӕдзимӕ афтӕ. Йӕ Ирыстон хъуамӕ уарза, ирон ӕгъдау хъуамӕ тӕгтӕ кӕна, ирон ӕгъдау хъуамӕ кӕстӕртӕн зӕгъа, бафӕдзӕхса, цы кӕной, куыд кӕной. Ирон сылгоймаг цы миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст? Ӕвӕццӕгӕн йӕ дарӕсӕй, йӕ ныхӕстӕй. Уӕздан, бинонтӕ уарзаг, хиуылхӕцгӕ. Мӕ адӕм дӕр куыд уарза се ппӕт дӕр. Ӕгъдауджын хъуамӕ уа, ӕгъдауджын, в первую очередь. Эрин нӕ хабӕрттӕм, ха? Йӕ цӕсгоммӕ йӕхӕдӕг. Ӕгъдау? Ну, так. Тӕккӕ сӕйраг. Наверное, мы этим отличаемся от всех. Ӕфсармджын уӕд, ӕгъдауӕм уӕд, кӕстӕрты ахуыр кӕнӕд ацы хорздзинӕдтыл. Ирон ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕнӕм. Ӕндӕр дзурын бирӕ нӕ зонын. Фыццаджыдӕр мӕн ӕгъдау кӕй хуынц, уым негативӕй ницы и. Хъуамӕ уа ирон лӕг ӕгъдауджын, йӕ ныхасӕн хъуамӕ хицау уа. Ну, все, что есть положительное, хауйӕм хъуамӕ уа, хаусы миниуджытӕм хъуамӕ уа. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ хъуамӕ афтӕ уа. Хеуӕдӕ фӕллойуарзаг ӕнцонӕй схонӕн ис спортсменты дӕр, уымӕн ӕмӕ спорт у ӕрвылбоны куыст. Йӕхимӕ домы уӕлдай хъусдард, быхсындзинад, бирӕ рӕстӕг ӕмӕ хъӕддыхдзинад. Ӕмӕ уӕлдай нӕу, кӕцы спорты хуызӕй архайа адӕймаг, уый. Фӕлӕ мах не ргом аздӕхтам боксмӕ, уымӕн ӕмӕ абон у ӕппӕтадӕмон боксы бон. Ирыстоны та куыд зонӕм, афтӕмӕй сӕйраг спорты хуызтӕ сты хъӕбысхӕст ӕмӕ бокс. Базонӕм уӕдӕ ацы спорты хуыз афтӕ уарзон цӕмӕн у нӕ студийы уазӕгӕй. Уый та у цӕгатирыстойнаг спортсменкӕ, рӕсугъд чызг, дунейы чемпионкӕ боксӕй Дудиаты Фатимӕ. Фатимӕ, дӕ райсом хорз. Райсомты хорз. Ӕнхъӕлдӕн, арӕхдӕр разӕнгард кодтой нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр фӕндагыл ӕрлӕууын, фӕлӕ боксмӕ уарзондзинад тыхджын уыд, нӕ? Зӕгъ-ма, кӕй хъуыды ӕрцыди уый, цӕмӕй де ргом аздахай боксмӕ? Ну, куыд зӕгъын хъӕуы, гыццылӕй ма уарзтон лӕппуты нӕмын, надтон сӕ, ӕмӕ дӕсӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд ма уӕд фӕнадтон дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ ма на школайы инспектор ма кодтой. На школайы инспектор уыди Кокойты Алан. Уымӕй уӕлдай ма уыдис, куыста тренерӕй рукопашный бойӕ. Вот мӕм афтӕ загъта, куыд дӕм кӕсын, афтӕ, дам, ды хъару цы фӕкӕнай, уый нӕ зоныс. Мӕм ӕрбацу тренировкӕтӕм. Ма афтӕмӕй бацыдтӕн, фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уый уыди, куыд фӕзӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг цӕстӕй уарзт спорты мидӕг. Афтӕ бауарзтон спорт, единоборствоты. Уыцы иу цыдӕй фыццаг цӕстӕнгасӕй бауарзтай, нӕ? Ер уӕд алчи алы рӕстӕг фӕзӕгъы, нӕ, кӕд хуыздӕр у райдайын боксӕй архайын, дӕуӕн цавӕр у дӕ хъуыды? 16 азӕй райдыдтон архайын, ма мын дзырдтой рӕгмӕ у, рӕгмӕ у, фӕлӕ адӕймагмӕ тырнындзинад куы уа, адӕймагмӕ куы уа исты пълӕнттӕ йын куы уа, куы сӕвӕра йӕ разы, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр цал аздыл нӕ цӕуа, уый ахсджиаг нӕу. Гъеуӕдӕ тренировкӕтӕ се ппӕтӕн ӕмхуызӕн арӕзт сты, сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, стӕй ды, Фатимӕ, цас рӕстӕг хардз кӕныс уыцы тренировкӕтыл? О, се ппӕтӕн дӕр Эрманӕн уже у профессионалон спорт, бокс. Ма се ппӕтӕн дӕр сты ӕмхуызӕн. Бон мын вӕййы дыууӕ тренировкӕйы ӕмӕ дыууӕ сахат, дыууӕ ӕрдӕг сахат иу тренировкӕ уыйас ахсы. Фатимӕ, хер кӕцыфӕнды спорты хуыздӕр вӕййы цӕфтӕ, нӕ Хуыцау бахизӕд сӕстытӕ, уыдон дӕр дӕ нӕ уромынц? Нӕ, мӕн мӕмӕ гӕсгӕ цалынмӕ мӕ план сӕххӕст кӕнон, уӕдмӕ мӕ ницуал бауромдзӕн, ну, Хуыцау йеддӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕмӕй мӕ Уайы мын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ цӕмӕ хъуамӕ бауромон. Ер тохы рӕстӕг дӕуӕн де ддаг бакаст ахсджиаг вӕййы, ома нӕ фӕтӕрсыс дӕ цӕсгом дын куы бахъыгдарой, нӕ дӕ хъуыдыйы вӕййынц уыдӕттӕ ӕви ӕрмӕстдӕр уӕлахизыл фӕхъуыды кӕныс? Рингмӕ куы рацӕуын, уӕд мӕ разы вӕййы адӕймаг, кӕцыйыл хъуамӕ, кӕцыйы хъуамӕ рамбулон ӕмӕ мӕ тырыса сисон. Уый мын вӕййы алкӕмӕй фыццаджыдӕр мӕ Сӕйрагдӕр, нӕ? Сӕйрагдӕр о, мӕхиуыл нӕ ну куыд нӕ фӕхъуыды кӕнин, мӕхи фӕхъахъхъӕнын, цӕмӕй мӕ мамӕй фӕстӕмӕ фӕхыл кӕна. Зӕгъ ма, дӕ ныййарджытӕ фӕкӕсынц дӕ тохмӕ? Мӕ ныййарджытӕ фӕкӕсынц. Мӕ мад нӕ фӕнди, цӕмӕй боксы фӕндагыл ӕрлӕууон, фӕлӕ размӕ куы райдтон цӕуын, уӕд ӕй бауырныдта, стыр тырнындзинад мӕм кӕй ис, уый. Рӕсугъдӕй йӕ ӕз дӕр ӕмбарын, Фатимӕ. Тӕссаг у. Зӕгъ-ма, гъер дӕхицӕн чызг куы уаид, уӕд ды та раттис ацы спорты хуызмӕ. Арӕх та афӕрсынц, нӕ? Гъер ӕви уӕддӕр дӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ бамбӕрстай, ӕцӕг сылгоймаджы хабар кӕй нӕу, уый? Сылгоймаджы хабар нӕу, стӕй мӕ чызгы дӕр нӕ раттин. Мӕ чызгы мӕ нӕ фӕндид ахӕм спорты мидӕг, цӕмӕй уа, уый тыххӕй мӕ йӕ зонын, ӕнцон нӕу. Фӕлӕ йӕ куы фӕнда, уӕд алы уавӕры мидӕг дӕр йӕ фарсмӕ балӕудзынӕн. Ер, куыд дӕм кӕсы, ацы спорты хуыз фылдӕр кӕмӕн у, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн ӕви ӕрыгӕттӕн уӕддӕр? Ну, ер мӕнӕн у профессионалон, ис ма дзы. любительский уарзон бокс. Ма уырдӕм сывӕллӕтты ис раттӕн, кӕцыфӕнды карӕн сывӕллӕтты дӕр алкӕмӕн дӕр ис йӕхи программӕ, кӕстӕртӕн вӕййы хъазӕнгонд ахӕм тренировкӕтӕ. Ермана ӕз кӕм архайын профессионалон, уый у ӕрмӕстдӕр Хистӕр кары, хистӕр карӕнты, ну. Йе фӕстаг рӕстӕг фӕсивӕд бирӕтӕ хӕцдысты раст царды уагыл, нӕ, фӕлӕ уыйбӕрц спорты хуызтӕй цӕмӕ равзарынц, уӕддӕр бокс базыдта нӕ уацхӕссӕгмӕ йын ныхасы бар раттӕм. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм рагӕй дӕр уарзынц ӕмӕ архайынц спорты хуызты. Уӕдӕ боксмӕ дӕр кӕдфӕнды уыдысты ӕргом ӕмӕ ӕнтыстджын, ӕрдӕр афтӕ. Зӕгъӕм, Зӕгъойты Игорь у Советон Цӕдисы ӕртӕ хатты чемпион ӕрыгӕтты хсӕн, Уӕрӕсейы чемпион ӕмӕ бирӕ кубокты уӕлахиздзау. Зӕгъойты Игорь абон йӕ цӕст дары нӕ республикӕйы боксмӕ, у ацы спорты скъолаты директор. Йӕ зӕрдӕ рухс кӕны куыстхъом боксертӕй ӕмӕ тренертӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыстадон системӕйы ис иу чысыл цухдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ хорз уаид баххӕст кӕнын. Нӕхицӕн скъолайӕн центр нӕ административный центр, мӕ тренировочный центр. Уӕрӕсе Федерацийы президент Шекутьев недавно имя ӕмбӕлди исполняющий обязанности Меняйлоимӕ. Мӕ вроде обещать кодтой центр бокса саратчысты горӕты мӕ нӕ уыдон ныфс дӕр и. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ президент Федерацийы бокса республикӕйы Икаев Русланбек Кузьмич мӕнӕ дыккаг аз кусы президентӕй мӕ бирӕ, бирӕ сарӕзта, залтӕ сремонт кодта. Мӕн ашы зал дӕр, локомотив зал дӕр уый сремонт кодта. Боксы скъола Ариана Ирыстоны кусы 2014 азӕй. Ам йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта Гасситы Мурат дӕр. Абон номдзыд спортсменӕй исынц дӕнцӕг амы хъомылгӕнджытӕ, ис сӕм сӕрмагонд фӕндтӕ дӕр. Ӕз ацы залмӕ цӕуын цыппар Нӕй Юлимӕ боксмӕ цӕуын фараст азмӕ. Ацы залмӕ цыппар аз куыд рахызтӕн. Сӕ мӕ зӕрдӕ мӕм сӕ мӕ тренерты куыст, куысты тынг сӕ мӕ мӕ фӕндтӕ, мӕ плантӕ аззал хъуамӕ сӕххӕст кӕнон. Сӕ мӕ тренертӕ дзӕбӕх тренертӕ сты, стыр бузныг сын. Боксы бӕрӕгбон уыдзӕн мӕ нӕ залӕй стӕ хыл кӕнынц. Мӕ хъуамӕ уӕлахиздзинад райсой уӕдӕ дзӕбӕх цӕттӕ сты мӕ Уастырджи се мбал. Нӕ республикӕйы ӕмткӕй ис 15 спортивон скъолайы боксӕн, ӕхсӕзсӕдӕй уӕлӕмӕ хъомылгӕнинаджы ӕмӕ 26 тренеры. Се хсӕн Уӕрӕсейы дыууӕ сгуыхт тренеры Сланты Виталий ӕмӕ Тедеты Олег. Спорты ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзад ӕртӕ дӕсныйы ӕмӕ 16 тренеры уӕлдӕр спортивон ахуырадимӕ. Йӕ рӕстӕджы Виталийӕн бокс амыдта Уалыты Амиран. Уый дӕр абон хъомыл кӕны Арианӕйы суинаг уӕлахиздзауты. Ам мӕнӕ мӕ учениктӕ уыдысты тренертӕ ӕмӕ мын загътой, баххуыстам мын кӕн Сланты Виталик ӕмӕ Тедеты Алик. Ӕсрант куыст сӕ тынг дзӕбӕх. Ис профессиональный боксы Гасев, ис чемпионтӕ, Европӕйы чемпионтӕ, ис международный мастертӕ. Алкӕй дӕр фӕнды ардӕм сӕн. Мӕ бокс та бавӕрстой Гасев фӕстӕ. Уый тыххӕй мӕ Гасевы куы федтой, ахӕм уӕздан лӕппу, ахӕм воспитанный бокс хицӕн кӕнын байстой. Боксмӕ чидӕриддӕр цӕуы, уыдонӕй хатынц, сӕхи уӕздандӕр хатынц. Уыдон уынгӕ никуы нӕ фӕхыл кӕндзысты, нӕ перчаткӕ боксурӕ къух никӕмӕн ацисчен ис. Нӕм молодежь цӕуы, хаусы молодежь, нӕ мах уынгӕй сӕ атыдтам, мӕ сӕр бакодтам ардӕм, мӕ уынгӕ уже уынгӕ дӕр рашупаш кӕныс, мӕ стыдзӕнӕт. Кӕд цӕстыр боксертӕ нӕ рашӕуа, уӕддӕр сӕ хорз лӕгтӕ рашӕвджын. Airbox куы райсӕм, уӕд уымӕн хъӕуы ӕвзыгъд, фӕразон ӕмӕ лӕмбынӕг уӕвын, исын хи техникӕмӕ приемтӕ. Ацы спорт фӕзынд Английы ӕвддӕсӕм ӕнусы райдайӕны. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ баййӕфта. Раздӕр боксертӕ ӕндӕр хуызы цавтой, къухтӕ дардтой риуӕлвӕс, уӕхсчытӕ роцъо ӕмӕ ӕфсӕртӕ нӕ хъахъхъӕдтой. Куыд лӕууыдысты, уый дӕр хицӕн кодта, уӕдӕ къӕхтӕ дӕр афтӕ не змӕлдысты. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ ацы спорты дӕсныйад дӕр рӕзы, аивӕй-аивдӕр кӕны, бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, дыууӕ ерысгӕнӕджы кӕрӕдзиимӕ тох куы самайынц, уӕд. Абон боксы бӕрӕгбон у ӕмӕ йӕ фӕлгӕты чи архайы, уыдонӕн бирӕ бантысӕд. Уыртаты Сӕрмӕт, Дедегкаты Мӕирбег, Комайты Сослан сӕрмагондӕй сӕумӕрайсомӕн. Фатимӕ, зӕгъ-ма, уӕдӕ хер дӕ уарзондӕр ӕмӕ ирддӕр, нӕ цымыдисагдӕр тохыл та кӕцы нымайыс, уыдис ахӕм, стӕй мӕт кӕуыл кодтай ӕппӕты тынгдӕр? Иро фарстамӕ гӕсгӕ бой куы раттынц, уӕд алы боймӕ дӕр нын вӕййы план. Мӕ планмӕ гӕсгӕ мӕ бон цы у, мӕ тых цы у, иууылдӕр иууылдӕр уырдӕм саразын мӕ планы мидӕг мӕ мын нӕ вӕййы уӕлдай, чи уыдзӕни мӕ размӕ, чи слӕудзӕн. Махӕн сӕйраг вӕййы ӕрмӕстдӕр иу рамбулӕн. Ерода, тохы размӕ та дӕхи куыд ӕрсабыр кӕныс, зӕгъ-ма? Истӕм цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ? О, дӕ тохы размӕ залхатт дӕр фӕхъусын нӕхи ирон зарджытӕм. Ӕцӕг? Бирӕ уарзын зарӕг «Бӕлццон». Алхатт дӕр ӕм фӕхъусын, стӕй уӕд «Сердце сином». Вот. Ӕмӕ уже мӕ рахызтмӕ та куы рацӕйцӕуын, уӕд мын вӕййы зарӕг Фатима Мальвина Царикадзе зарӕг. Гьер алы тохмӕ дӕр дӕм ӕрбацӕуы, дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы дӕ хоны? Дӕ хӕрзхо уый? О, уый мӕ кӕстӕр хо, мӕ кӕцӕй фӕнды ӕрбатӕхы, цӕмӕй мӕ фарсмӕ балӕууа. Мӕ мады дӕр фӕфӕнды, фӕлӕ мӕ мад уыди иу хатт мӕ тохы, ӕмӕ ӕз мӕ тохыл нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ хъуыды кодтон мӕ мадыл, куыд у, ну, мады зӕрдӕ уӕддӕр фӕлмӕн у, мӕ куы кӕсай дӕ сывӕллон дын нӕмынц, уый ӕвӕццӕгӕн тынг зын у. Ӕмӕ йӕ фӕзӕгъын, хӕдзар абад мӕ мын бакӕс. Ерода, абон ис ахӕм ӕппӕты тынгдӕр дӕ кӕимӕ фӕнды дӕ хъарутӕ абарын? Мӕн ӕппӕты тынгдӕр фӕнды поездтӕ сымбырд кӕнын, ӕмӕ куыд загътон раздӕр, афтӕмӕй уӕлдай нӕу, чи рацӕудзӕни рингмӕ мемӕ, уый. Ердӕуӕд тохы бавзарын дӕхи нӕ фӕндид нӕлгоймагимӕ? Ома дӕхи уӕзы. Цас рӕстӕм кӕсы, уый ӕмхуызӕн куы хӕцой, уӕд? Ӕз мадзалы иунӕг чызг дӕн, мӕ алхатт дӕр куы фӕцӕттӕ кӕнын, уӕд лӕппутимӕ фӕлӕууын, мӕ фӕтох кӕнӕм. Ерӕй куы абарӕм, уӕд нӕлгоймагимӕ куы фӕхӕцын, мӕ сылгоймагимӕ, мӕнӕн сылгоймагимӕ тынгдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ Сылгоймаг дӕ куы ныццӕва ӕмӕ йӕ куы бамбара, ну, фӕрысти кӕнӕ исты, уӕд мадыл ныккалдзӕни. Нӕлгоймаг куы фена ныццавта дӕ ӕмӕ дын фӕрысти, уӕд уый та райдайдзӕнис тӕригъӕд кӕнын. Мӕ гыццыл сабырдӕр кусын. Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕхсызгон вӕййы зӕрдӕйӕн, нӕ куы фехъусыс, ома, кӕуыл нӕ фӕуӕлахиз сты, ахӕм, ома, непобедимая, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, царды мидӕг та дын цы ӕххуыс у спорт? Гьер куыд аивта дӕ цард профессионалон спортсменкӕ куыста уый фӕстӕ? Мӕн никуы фӕнди, цӕмӕй популярон суон, фӕлӕ популярондзинады дӕр ис йӕхи хорздзинӕдтӕ. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм дӕ куы нӕ уыной, уӕд дӕ куы нӕ дӕ зоной, уӕд, уӕд дӕ нӕ хондзысты Ермана Европӕмӕ, миртӕм, ну, сбортӕм вӕййы Европӕты, миртӕм ӕмӕ уыдон базыдтой интернетмӕ гӕсгӕ. Царды мидӕг мӕнӕн ис плӕнттӕ, спорты мидӕг ма спорт куы фӕуа, уый фӕстӕ сылгоймагӕн цы хӕстӕ ис царды мидӕг, уыдон дӕр хъуамӕ сыххӕст кӕнон. Уый тыххӕй ма мӕмӕ гӕсгӕ алы сылгоймаг дӕр ацы цард ис уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ фӕстӕ ныууадза цард. Дӕ къухы бафтӕнт иууылдӕр Фатимӕ дӕ фӕндтӕ, ӕмӕ ма зӕгъ нӕ ныхас кӕронбӕттӕн. Гьер ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй алы тохы фӕстӕ дӕр ӕнӕмӕнг сыздӕхыс Ирыстонмӕ, нӕ? Дӕ хъарутӕ фӕстӕмӕ раздахынмӕ. Алы хатт дӕр бой фӕстӕ сыздӕхын нӕхи Ирыстонмӕ, мӕ уарзон адӕммӕ, мӕ бинонтӕм. Уыдоны куы фенын, уӕд мӕ тыхтӕ фӕстӕмӕ мӕхимӕ ӕрцӕуынц. Нӕ хӕхтӕ, нӕ уӕлдӕф, Тынг бирӕ уарзын мӕ алыхатт дӕр мӕ рӕстӕг кӕцы мӕм вӕййы, цӕмӕй баулӕфон ам фервитын. Бузныг дын, Фатимӕ, ӕмӕ кӕддӕриддӕр уӕлахиз у. Бузныг. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Кусын хорз у, фӕлӕ улӕфын дӕр ма рох кӕнут, ӕмӕ уӕм уӕд ног тыхтӕ дӕр фылдӕр фӕзындзӕн. Дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.